nangjoilo. Nangjongji le nangchepaduk dun seta. Nangke chetongtelo. Seta aphrang itum rit kecho adim. Seta hadak dampo, hadak si chera nampo. Hello guys, welcome back to my YouTube channel Ronjit Karbi. Lapen pini le thasam eko nangtum video nangvanpi thulo. Pini a video abangke nangtum chinipo YouTube title lapen thumbnail kelang tame athe kopisi pini nangtum aphan video nangkevanpi ma pulotangte pini abangke excited ning arongpik ani. Lapen pini abangke hala aphrang Tur Air Production ako puthot netum monit chepangrum thulo, pini abangke shooting asi ako puthot netum pangcheng pon thulo la. Lasi pini a video abangke langmesenji tangte a video abang nanglang bom de ha. Damlo de adim aklong kaprek adim ako puthot dam thulepo. Yo, lapu ong dam yo. Sono pini ke. Pini ke lapulo. Shooting adi alom lom re. Rapo ja. Oh, langmeseni bo pini ke. Ha? Langmeseni son ma. Oh, langmeseni son. Oh. Oh. Jo, lahai along abang patangte birik, birik along lapen hopu anu hapu abangke nok de jo. Pu hopu anu la ke langmeso de. Hopu anu seme, pu anu me jo. Langsolo lahai along seme di. Non abangke along kaprek atum dam thupo. Pialo ni mat ke. Yo, la ong dai lasi script to vanlo dei. Yo, ot tanda. La i script to dambomlo. Dolo. Kaprek kaprek atum seme non abangke hadak kosonlo dak non abang konatsi pat kelevekji abang ong thanji ma. Non abangke Longchor along asin si en. Oh. Dak di actor pen aphi hemipi he. Oh. Dak latum kachingki adim si en thupo non abangke. Lalo. Lasi pu alangli seme chepaduk kalo. Atame script to kajo me yang gitu set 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 ano gitu seme tahan chepaduk pen bo. A video seme nangtum theklong dap prangpo. Oh, coming soon mas seme pidappo lasi kadokave ta hala. Production along kadokave ta ha prang ason sera nanghumri dampo pusi ning thelo. Coming soon abangke nangtum pini Friday lo di. Oh. Sunday lom longlo kathek de. Do, lalo. Coming soon abangke. Lapu alangli si puveklo lake script. Sunday lom longvek. Oh. Ta lapu pu abangke nok angsi don atum ya de inglong ari seme pu pu abangke di to parong abangke nok kheti abang doping ma di lapulo. Pu seme nok angsi lo. To. Tangte hadak le pali am thunang de ho. Adim aklong pu seme nanglelo non hajong nang hadim aklong jo. Dolo, monit abang ke di. Abi da jota monit abang dolo lapen pu jo. Lapu abangke ingki chobai lo, lapen hopu abangke onglo. Dolo lapu osomar atum ta nangdun jo pini ke. Yo, lapu jirpo ta jo, la ta jo, pini ke di, lapu hopu abangke, chinlo kala bada lapu pini ke. Yes, ke tum ta. Kardom. Ada la shoot pa. Mane adim si lason nangpo pi ha kinai si lapu abang script men lo jo. Video dong se. Check ada. Di mangke check out lo yo ya, check lo ni di ta. Lalo. Non abangke jodi dok dok lo de, dak pen nangchor lo. Lapu funny boy atum lo de. Yo lake ma kado ada chino ke lahan ya. Yo, pu ingki chobai yo, lake mobile level lo. Pu i katum chepaduk lo la. I guys katum ta de, lapu i kado ada chino ke yo. Chir si pomar lo ta. On kang chir si tan tumi chepaduk tan. Oh. Non pini ke judun e bo sopo de. Judun e lake pini ke. Penap de, penap ako shooting thupo, penap ta konat atum nangpaklang man thupo. Hala, hala. Chinghor tha, chinghor tha. Pini ke neta jo de, asapso. Chingthang theda, kabe dress adi. Parok pinang mani ke jo, chingthang theda. Oh, koson ne, chok ne chokche de, seta me nangtum chokchelang pate comment box along than me. Ne kosonlo chingthang theda, lasi ke thek atum nangthan pulo tangte lake Hemtap along mate Derang along si kedo jo. Lapen hopu abang, hopu arum abangke birik aklim lo, lapen puthot dothulang. Lapu abangke Bonghom arong lo, lapen hopu bek abangke, lapu abang nok. Lapen non abangke ne seme ar dak Derang along si Hemtap along si dolo, lapen pini abangke pending sot paching thang lapen si ne tame video shoot lo. Oh, non abangke dak pen kebarpo pu ya lo hedi non abangke. Oh, shooting abang tangtelang bo si tame non abangke an kecho apor mate di non abangke hem kedampo, lasi hem dampo jatpo pini abangke si kadokave ta mo-an an chotang det jatdet apor pen kadokave ta puthot nanglang thunon. So video tame neli nangpaklang pon thupo lasi kadokave ta la-an sosi nang support dunnon. Ne aphrang hala Tur Air Production along kadokave ta humri damnon. Lasi di non abangke itum hedi an kecho dampo pu ya lo. To ka shooting ma tangtelang bo office kosonlo non ba. Oh, an chompo bo non ba. Sono mona ro asin abang ke nang ta cheklang bo bo. Oh, cheklang bo. Oh, tangte. Oh, tangte mo na anchot tangte apor abang puthot nanglitum aphan paklang po. Tangte. Yo, phone chokol nang receive ba bede. Oi, dokrai la. Lang lo chok. Ningduk lo. Oh, ningduk. Ai, chosopi, ne anchot the. Oh, chonon tu. Don atum non abang ke anchot tang ajadat apor pen non abang ke puthot itum shooting thuvoi lo. Adim abang ke tangtelang pini ke tang un-e bon don atum de. Anjo. Oh, pu yo shooting bomlo lapu latum seme di an non abang ke anchot tang ajadat apor non abang ke vang-etlo. Itum seme shooting bomlo. Jo pini abang ke neli seme yo. Ili pindeng sunpot chingthanglo pini abang ke. Kat chelong ma chelongle ma mo comment box along than non de. Nephan seme di non abang ke tumi shooting voilo. Amatsi ne tame lapu asapso video abang selam chomi pu amatsi non abang ke itum opan tame dun nang de. To tangte dun nang. Nangpaklang po komansi. Chetong dun ma. Nangpaklang tulap po pini abang ke. Oh, lasi di nang san jo. Kita pini abang ke. Asap lo. To tangte nang nang de ho. Nang jong ni le chipaduk dun sa. Nang ke chetong tilo. Si olo ente la ane. Bisa pura. Isa po ke, itu hem bisa. Nangso le sopinso, neso le so arlo pulote, chetong bek nang hom ho. Chong-i bo. Tang lo. Nang mirang de len. Ke shooting abang ke tang-etlo boyfriend sitame non abang ke ilitum abang ke pini shooting abang hedi pini part 1 abang ke tang-etlo boyfriend sitame non abang ke ilitum abang ke hem chedampo, aphrang atum dam abang, ik phala funny boy atum abang ke aphrang dambomlo, ne abang ke asapso apa phit chelang ma video abang ke pajutpo, daksi video abang sitame nanglitum aphan nangpaklang pon thekchotpo mate video abang ke neli pini video abang ke daksi pajutkokpo bialo lasi. Non aphrang ke vangjilang sitame netum hala part 2 sitame netum shooting po mate dim arji keding del hai bo sitame laso video release lo pulo tangte shooting phitpo lasi pulo laso video part 2 along sitame neli nangpaklang pon thupo lasi pini video abang nangtum langmesen pulo tangte like pinon lapen share non nangjirpo jirpi thom la anso se share non lapen Ronjit Karbi YouTube channel along ta humri damdelang pulo tangte non amat humri dam pin don atum de. Lapen non hala Ronjit Karbi YouTube channel along bell icon ber belang pute ber click on lapen video kimi kimi tame nangtum thek ponong da prang prang po. Ili Karbi an la anso se itum cherap cheto nangpo lasi kam tok kave ta la Ronjit Karbi YouTube channel along tame lang chachorang lo lapen kelang lote nanglitum ta la maiding ponong ta ber click click on. Jongsi nangtum akimi kimi ta thek ponong bompo lapen kopi a video ma neli kipost aling tame nangtum thek ponongpo. Si, pini video nangtum ta lason thotho sitame nangtum thek ponongpo pini abang ke la kothoi mirlok pu a video si nangtum nangphan nangpaklang pulo mate di shooting lo. Si laso video abang ko-an alir alon doji ne ko-an tong langmeji ne chinedetlo nangtum mo kelang si chinipo mati lahai abang ke di. Si mo kelang ahut nangtum chinipo lake nangtum ta kadokave ta chinipo non abang ke di. Lasi pini video abang ke ladak si neli ta pajutkokpo lapen te video abang ke ladak le pajutkok nang Ronjit Karbi YouTube channel kelang arat do-an phusar phisar donrap aklimang phariso ejang kebi kithi atum aphan an Ronjit Karbi YouTube channel ahin pen kardom pajirlo, arik sama kardom to tangte mo next video along kadokave chetong thurap pelo nang de ho Ronjit.